marhite-hite ete pujian nagabisada jamita ihamuna suhut nami suhut sihagulonan terlumuwi ma yang dinami dohot ibotokku laiku natulu koparan ni inokta naong sarut na duaw so ngopatuhan ng dinuling at kaningan siyan bagian kesehatan molo inamudon do adorang dingoluma di luar ni na manguruti ibana takas do binerek jalani hati kakon sada pejuang doon inamudaon di pakobasyo di tonga-tonga ni huria takola situa ibana dohor do ibana ng perpungan ete perlu dua na ibana jala ima ete hasroman ni inamudaon sa dongan na punguan jadi sosoni do sa tonga-tonga ni huria matsosohon di hamuna secara khusus tugas parang ni inamudaon sa sidohonokku terlumomi di hamuna ibotokku na tulu bahok laikku taringot di ulot kasadarion posto rohani hami siat tonga-tonga ni huria so tungarok kamuna na masih pasoku so tungong di hamuna prinsip matok boru dua boru sidohonon nami sa tonga-tonga ni huria sarupa do anak dohot boru di tonga-tonga ni huria tanpa dikasangat anak dohot boru artinya ditanggung jawabi nuksipul ulaw sarmatua ni inang udaon na tua-tua muno bustahimu akaledah do ito dah bustahimu una pasokuhamu pasalak ni bapak ni si Runita jala postorohatku postorohanami sa tonga-tonga ni huria naikon berkesinambungan do ulaon ni inang udaw takpola do si basonay larang udang yang tidak walang hasituan naike boleh tuksubuti hamu gabi parhalero nanggo ringgas marminggu ima si pagdoon namin alana sudido dia todungon gudang rupanya kana masa bulu masa songonon nakco hase ulon nagitiking uluna nadingga do paranga yon tiking uluna ma boleh memang nadingga situtulo ulon memang nagitiking uluna takola kataningnya sudido menyaksi hono jala sudido merasa kehilangan bungsa rumah tua inang udon alagi orang pangatar Tuhan jala nunga sada rezeki sada pasu-pasu na Madinah udon pola baru di mana 70 tahun luar biasa bulu maimon aja harap 20 tahun jadi alanima sidonon nami asa marpak langsung buar-buar mana langsung marah-marah di hamna suhut nami di pudian ni na tuwa-tuwa di hamuna selalu mapaperang na sa ditongos dibatatong akka si tarong para do akka silas ni roha terlungobin at kaningan di sejarah tarombo na jinahahon yang gikunak kaningan di sihol ni rohami yang gi so nedok ngeden at kaningan una ko napangusadiat iduli una ko paluas holang natorok manangnya koko wala tuk balikan ka kuliah ho ikonunggulo mo ho mangido tuli bata boleh buka sa kaporsyap to mangido tuli bata pasti jangan di bata na pinarsikan mo ha tayangan betok sa kuliah jala pastorohan nami boleh tuk pe badua hadua bagodua konong manyati ho anak ilo tanyang nami masuk-masuk to mga tuli bata siya parlimitan na di pasu-pasu portian ni ang giniba di son tumuduhon anak ima boruta tuluate sa debatari hamu ima tangen ngayon sa kuria opat mo nga tima dito ba asal matapat-tapat kasulas ni roha dito jadi bolosian huria ng pulagurang at kaupama at ang atibok tulur sa kuria
Angkia matong di parsaruma itu na tuon Jepang marihamuna suhut nami balik terpagawe itu montolo sikaduan arimu datong gawe kakas dohamun awer kami masih pa ulo-uloan masa dulu ni perbatuan mamas tetapat dulu ni panataran sahak matok kamu na salhuna jom koparan na jom pada batua sahak ma tulsi toro koparan ya tibok kata nauli tibok kata nauli kan na pinasaan nuria tibok may diapubaran dijakot tordimuna asa-asa disuluh masa tubok tene 3 ras sahak ma itemeling mangolu sahak ma tupang gabian jangan sahak ma tuna horas-horas jadi sulit kami rodo hamis yang huria upasapen notik itu hamuda upasapen seperti nada alanong do di patu pahurianta songon tupak pangurupio di hamuna tak sedie andian mamar tujuh tunadinggan tubadana mapasu-pasu jalamu siap buat pada bata ima di pasar Ramadan ni natudo sirono nami sa dongan na parhalado selamat jalan mariho natudo selamat paktubasi ma disudiah karunamong perhumas na marhugas nito ang atongan ni Hurway Sony mahatas at kami ito kapasahat tayo na mulong ko kayo hatas ang pagpisahat tuhan mo na pinanami pasahat tayo na pitutuhan memang soal amis yang kulihat kayak orang satu mobil komisi di kamu waras dari dua kali waras biasa jadi mulai yon dari di pasir kami siang so dengan lagi rohani tamang biasa apa kemudian terus udah takut ketemuan jadi ini pasir kami siang sabar namu na sa dia pinatupa diwa kami siya punguan ina siya boleh tahu dia kay dongan sa punguan nila dua saya matujuan na rin may meron mo siya no tugi jangan yan siya no tugi jangan yan at tiuri pikiran tiuri pasaligan do agak cari so ini mana di kawasan matutu jadi setiap hari dengan pengalaman natutuan adong do di batu bahan soal sosialisasi namin sidonap putuh pangja untuk sosialisasi na upasakan no ima gidos ni rohanami ani pagalalim kay tutungan saya tujuan kinaringgan ma kinauli ma patuan mangja itong-atongan keluarga gawe sila si rohama nang ibato giyong sila si rohama nang ibagag na niya para turun na natin apalagi ko oido gusto ito jadi mula temadi hamuna dari nanggo siatong atongan ihuriatka las di pataria cokamudo lima dongas sabuan ni natutuan namin ujung luna lima siat dongan na paral kamis ede puji-pujian saya nagabujami sama itu tuh di keparan ni natutuan namin suut anak nandot buru jalan totoma salut keparan ni natutuan namin di pasca Tuhan saya kajol managawe jol mana mamoraon sanot tugid jangan nyari ia taringot di silua mana panupahiyon na pinasa munato ami bonani hasuhudon saya matujua tunadinggam mai patupaon nami bonani hasuhudon tugid jangan nyari sok-sok ni manang di penggabiak parhorasani sahali mengapung lahamen non sok ni mah kadohan nami bonani hasuhudon jadi ada dong batu kami musik namorai kalau hauma budak ka akhirat manotor kita. Jadi mau latih mak dicopil pasahan atau mangudua kita mamanggut datang asal apa manotor kita. Gabi ma mardokan na oras
Amang pande nami. Dali mang dali. Alalay manotong mahami hakmo muna ni asutorong. Bay marihami kudang mula-mula. Padung matukudang siliadong. Laos pasa matukudang siku hasa hatani. Asa sa isolu. Ilog tubukyan di tikaras. Sa may dalaling mangulu. Sa matubagabian. Jala sa matung nahong akwas. Bay damang masinang sini.